kirase studio toju kwanira mangana mange asiritko lero nene totagetora ligire development gose obokorari ase county ya Kisii magendroki arase county ya Kisii county ya Nyamira kato kwano mogusi ni goto kwano mogusi ase county ya Nyamira mo neri ya Kisii boigo bagusimbara bameda jinsikisiko mogusi negatingiye kangaini kyari obundi kyagaja embura kegotu oswa mwaye igo bono na magito jukwana torarigire na magendero kia korirwe kurumaega na ande maendero ki to arengete go chikokorwa oji ase amatuko arebosi bego ntojikori na libagali omugusindiriri rira base serikali ane serikali bono yanyarete koroswa numura ibwense Dr. William Ruto amono mokonyoye ligatiga shagwa abono batiane tukuri Jumaine bene bona baraibale bagotora ase myaka 5 Erebosi gonere bari abeno mwanju muri kwari ani asenjera ya beno benanje mbako mwere kromogani ona ikirase studio to kwanda ayuna gotebiri nyurana nabakonda gotobwati asense meli ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sense mo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News okonya chingaki nabagoto tweet @Ndizi TV News boigo nabogo tomekerengel kya wetera sinamba erase skini ya gorabu ototebina kia yoroje libaga lyomugusi ndiriri ase serikali osendirira abe ase serikali ya Kenya Kwanza gosengirikie kose meredie kuno mugusi tonyora magendero gose ni wonande toraraboke ase miaka 5 erebosi ona kwale ne senjera ya bene gotakora chinza nebiro tigange omugeni one libaga ara akora introduction oja sode ndora manyani ngoto ne rase studio igotoska karibu sana Bien mono wana bagota imajumuririe aningo letuma gusuka gochibasi ngira libageri ko bakwania abagusi andonsia semwabeta bwakire buja nche Samuel Bosira Ngwenyi nindo umuliki omonene ani secretary general ase abagusi Council of Elders Naboigo ninde mwanafunzi ngojikokora December 14 pekerwe gobia naende ninde organizing secretary ese National Council of Elders yani bwate Kenya ngima igo nkarokanduete gonyiboire Kisii County lakini onde omwenyechi Onyamira county Naboigo kitwachira otokumuleka magana abagusi andonsia se bamenyete namene biamono proito ndi sogonchika mbiamono igo ni wethena ni gotore na Samuel Bosire oyurumuriki obotambe ase kyombekeri kyagusi Council of Elders boigo tebrinande nale sense media national boigo no mworo kiware as a university ya Kisii yose Kisii University no mworo kiware as a university mwana bogo mi student rende mwaka jimbujenjiro rora kirende wete no mwana vunzia narana nyuto kunirato teirende kieka kare koligia sama som kiaro mondo ko devara kinende masoma aro tabu atibo tu na jiko to tebie kinga kinni jiko mwali baga ajiko to tebie akeigo kerole umo muri kibotamba se kyombekeri kyagusi Council of Elders igasi yabo akeigo nereriye asomo gusi tumagwanda se emirobiriende kero mugusi nata komanya akeigo chema biamano Brighton abagusi igasi yaito muna abagusi Council of Elders NNFP no bomo yani mokoroka unity ege kogera ekera bantu muri no bomo igo moigwana ine na kende mutagite gukora omokore sobwamo onye kende mojiko bodi ase serikali nabo mo gukibanga kurunka mwabwenera mwamanya gukibanga mwama gukeira mutwe nabo igo ntoganetie muna bagusi totware chingecho cheito mokoroka culture egere chiabwendera nchitantana mono egeka toise gokobie binte binge nabakonya twabe onyembo iko twakoimono tokoba iko tokobie chibogero tokoba bagere igo turende chinchera cheito chamarieta chogokora gwaito no kwaga chenyomba nyona liobore mugwisaine igo igasi yaito nereyo mono omorembe esa bantu baito naenda bana baito bakinde buya ese chinchera chindongi Mbiamono secretary karone de goto tebiga bono wate birina morembe no bomo mugusina ale amo goikaboniga korengana nae mugusi nabale no bomo tatigarende gitore mwanya bantu nabo konyora nga
botauti nko abure nore nyumba nabo konyora nga etabauti nko berororo nga omongina igarengereriga no mugakorengereriga no mwana orengereriga lakini kwa jumla abagusi negenteke motore abarende kero ya ikasiasa ntu abetabauti kero monta ga chikora muna roche na ende democracy na bagotebana berigo ugwake senkoro ya ere na ende soroje nga no konyeke goruo igo tumura nga motore ga montato cheki kurusiko nga motore na botoram tutaraso ase topikiri tukoria mono tuchikonye murekera itwata katura arigire ndo mugusi chendali ekera no nikisisko ekarje yaito secretary nerororo gusitwanye korire buno mugusi ngo itwere gento gekogere go ituneke abana baito abake bansire gotangwa kumanyeke gusi abaibuli babo bako batebinga ngeina loga chafu ake orikeino meta bana baino manyete nga bari gokwana ke gusi buya igo omwanje tege Swahili nege songo igorende agwo obokongu buragu egekogera ekereruga ya tantana igobono ntori ko manyunga nga itore igobono onye turi kwanike gusirende mbora litanga ne turi mogusi na onye tobwa kitabikiri kieke gusi amasikani ogusika abantu abanene ogusika ba nyokomoke na abandi abantu bakobuete ko monto monene kerogo ekero otabwa kitabye ekyo igorende turi mogusi deri bono igore gesakwe kyao igo ogotantana ntobwata mugusi yo itoga chire go sina America na ene myaka 3 gago chwanza go takunuro memegema ngabone ero bono tametike gusi ekyo lakini omogere omoikoyo omosigisi na genda ngumbu na iboleru ngumbu mwana na iboleruo na bametike ikoyo na bametike gere na bametike regento bono barabuna baliru bali kote inere nchera tobwene takoba tolende identity yaito chingenjo yeto tochirende agere togendera kunyako mugusi muneta keire mbe mono secretary krotonde tego kwani gumajumuri ningo tole na general secretary we kyombekeri kya gusi council of elders ekero toyende tego kwanira anene igoro yumugusi kya general tego manyomugusi no ane kero gisaka ya soire in place gusi ya soire ene libagari ya yendi liye gusi libagari to no mugusi ndilie muri kyo botambe bono serikali ya soire serikali ya county ya soire serikali eri enene ya soire ya jagete mirimo bene rero ni ritukuria gatatu gesa umurai Dr. Ruto atiane duwe intuno mugusi libagari ito ndirororo unoroje secretary libagari ito ndiro odirororo iga intue n'abakenya tole ndi bino tura abakenya igo keria abakenya bagokorerwa na intu atogokorerwa na ende omo president gateba nga ere oyo mwakere kura no yo tamwakera bonsi n'abakenya bare igako bakorere gasi bots yani equally igo nore esegusi toro pinsani bono iga na no pinsani tole gekogera tigabana cheito no pinsani abachumbe baita bange no pinsani igo no pinsani tole ntoli esabande no pinsani tole kutotebenga nyanse ngimo toro pinsani na bantu bandi igo egetora akoreru nkeria intwe muna bakenya lakini egento nkere tubene takumanya ebintu biri bikugabwa goja che county kibasa kikugabwa che county igo chinka kabisa kire 15% ekero kire 15% charu treasury 85% chatigara ona ke 85% chatigara is central government it means kiricha central government ochira rugwe kubwate kana muna na barabu barora gose olioga ndo jugo chisaba na bora gendo usabenga ntobwate project seito usengeti kiandege usenge togete usene jangitari usene university usenke ntobwate gendo eserakali twasi tokonye tosire bono aje wachi gosaba goikoma nyunga
aye no mwana onyomba usine mechi kwarwa onye kwarwa mechi nere yo pinsani na bagotebi ngaki serikali nerore biritu abaire koranya gutumia into itorora yande lakini oli omwana onyomba ime ore serikali ime ere na bagotebi ngaki aganto nkaragake genda nakwo na into itorore ekyo bono serikali neruma etenke mwanya bante kana omonto koyera igo oika tomanye nga ekero toro pinsani tari beyonce tokonyora lakini ntonyora biki obo kima na bo koria lakini abera abetoe mabere toe unenyama lakini oragere ne chingeni igote lakini toe ri nyama toe ri mabere bono chi county jite ya Kisii ina Nyamira ntubwatu mugabana Amos Nyaribo Nyamira na Simbarati Kisii county bono baramu abarabuna mbagenda buno opposition bamwe na bono intuni gotore serikali no ebachore tukurwa sebyama bitari ko okoboko obumo bwa Kenya Kwanza ebinde mdoko binyoro byonsi secretary na bekoba na bekoba gekogera no eno buraibwa chagete obwa mugaka Kenya tosirire bali barenge kadu opinsani nabo abakwanirete bakairane sare nonye giachete gosarige karete patia yemo lakini rende nabo bakwanete bakabamo moyo renge opinsani ribite bali bakababone serikali imbe ibintu biganza gukora igo nabebwenerete no eno muntu bwo pinsani obe friendly obo umuntu muya ase serikali ero egekora nero nebwate ese gotaurie ndagera korwa eko abana baye oyorojenga oyonkori ari bobe oyo nabwate njara moment lakini onya koro mocheuri korenge njogete mbiko konyora ekera bandi bakuriere gentegia ayene chingeni okori chindorose bona kero tokorarigire na SMU yi serikali anene chi account na kubatena ne serikali anene nyaribere ni gaira ne tebuno mugabane kyano arenga se SMU riende eren nabwato bobisigete aroje serikali ne akora kubwa Simba bono Simba no yorengo mo bunge odawret lakini bono ali aso mugabana oroje na asaba babira bagabana ingotagere ko tebio ndene ngaki ebintu bikurukura se national government Osembons. Bonsi diswali ena bole tricky lakini tigango bekeiga. Yalibona bwato manyibwaye. Mono manyibwaye obole guitini Nyamira no amanyete mono gekora no akolire gasi. Ayanda asale gokora munesi bo savanti. Arobono agunenga jinga kiengao. Lakini ose koligereria Simbarati ne a national figure of the parliament o akirisire a constituency ya Nairobi cosmopolitan yani ebwata bantu bonsi bibisa kubionsi biro dagoreti igo Simbarati ebintombire abuete nyaribo atambe mono o yani okoliriri kwaye ogwa Simbarati okole Kenya nyaribo nari munaloko ake egekora rende turukibone rene county oyo Kenya ngima takibono munachira okire na experience ya rusirya Kenya ngima amanye gusangana ndende no mwana iboira tago takaba mogeni mono yorende kirumonto na gwatobya bwa kirumonto na bate obuya bwa mbimono ekardona te gukwana manju murire go no igwete na twana te gukwana kolingo na ki libagari mu gusindiririe liroje lirabase obomo bwa Kenya Kwanza serikali ya Kenya Kwanza boigo ingito expected go ingitoroje tugane die kurwa serikali ya Kenya Kwanza tuegendeli kera na intwe gusini go tubaji county bere aseji county jiri meronkene na isano ibere igona into no tore ibere ime ekartororo igona into tugane magendero agendere gokorakana ase county jito ibere buna omugusi neranyare gakwimuke birengo bya uchumi birengo bya magendero gendere gutubwatia yona naboko tubwatia sense moyo mtandao Facebook tonyara Ndizi TV News digital boiga sense moya YouTube ni gotonyara Ndizi TV News onya chingaki naboko to tweet @Ndizi TV News boiga kangal kiao gero genda ko gutuma gutera ase nambe yira ase skin ya oto tebina ki ayo semeri kwao ngoro kioko ase serikali ya soire obisi ya jagete dituko lia Jumaine bene toroje murai wense goro nari akorete na robriti gukora emeroberi yaye bene secretary Kenya gese chaka independence miaka ya sukire mpaka boniga twanyora barai bane mpaka bono yogosano yogatano
intu no mugusitu akonyegire no enguru asize kali eji kesa tu aswete mangana independence pia mono aiga igetagete Brighton totebania kene serikali ntangani ya Kenyatta igo yanje tabagusi sana na ende jatemeta gotokorera mune kunyarekana litangani ambale maya tubwate molo tubwate gitare no rena ali bakokanga mpeketoni saba gusina ende bakari kinechi settlement chiabete aba gusimbaro sababu yagerete bakagendo ne sauria serikali ya Kenyatta yanje tabagusi kobwana ena babande to sinyaine igo nabo Kenyatta to begete buya na ende ekero chi minister chiari kobeku abagusi okwaraganya toire babere na bagerese itaiga baba to itana ina baruo bae bare kwa babere abakuri bae wa assistant minister eje kworokinga na batware ngana ine na bagere no barenga bange igobonoranga Kenyatta nkwebere karinge gochese tore takini intebe igese studio na ende sekene semyaka yande abagusinko beku barenge ebirogo byamana muna bono obekwe Minister of Works muna yale korokuri kare omuri suppose cross chipara aya baba nyamwe yamba begetuo Minister of Health onyonka mba begetuo inde mwana chinya gitari neki ministry chinde mbali bari kobeku bode gento kyo kumia bagusiba ito mbali gutumia uchusi yabo na nokomanya nokoebereria bagoka ko lobby na go campaign egere chipara chirosi gose chinyagitari chirosi nabo bale kobekwa ebiroge binene lakini nkware kororanga mbabwate ngechende nabande ngote abariga nabo kware kobekwa kwa be minister lakini kwamenya kubekerwa mu permanent secretary omwao ndaendo romoko utali gokoiguera uri rieto monto monene lakini omuntu ri magega yao uri mu permanent secretary mangana ono kwana tago yaigo igo obugambi na bobugarenge obugambi muroje na barabo obuganga getembore bono igontu anjeire tugoche serikali ya Moi nabo yarenge gatu nero nabo yari gotobeka iga lakini ntwira netensake ngagi ya Moi ntwira ndisi enkaki ende twacha motu wake nengaki ya Kibaki na litwanyore university na lichinya gitaje ito chansa ko improve muneje ke muna bono general ye level 6 level songa kunganya gito awards and so on Kibaki na tema kotobeka buyake na ende toro chire na watu areke buna serikali ime lakini bono muna tuache tegocha serikali ya sokire bono yoguru narujenga ntwabwate ngurubu yabuya na lituansete kobalira liyo opinsani pi Nyamira na Kisi baro opinsani na ende muna tuakwa na gurumo chakano koro opinsani binto mbikora nyore birimo koegwa n'ubusani 85% nabo rabe tobinyora sonyore bike igo nabo nabekwere nde yabeire igo eyabone ronto kumanya rende bone yabono nto expected no pinsani tori lakini bono Germany asa mangana development ko independence tuanyora bara imbare baga jorwa bagwasiri mbaga jorirwo bakabona bagwasiri mbale ngororo abagwasiri abana batariko na bakore mirimo yabo uya goseno abayego mabaga nigo bakomigwa mbako nyaro kore mirimo yabo yarene koreta magendo ngora amanya so bari kuobo lakini tiga ntebe muno kumanya kwane kuri abagusi abarai baito ekero basoire serikali no muburi nga tokorereke
ya tanga kurati gake ngetuma getugambi ni tutobwati kurati gake banya goteba nga kurati gake pakali aba marogoba gento getakoriri oise kurigereria Brighton ntu atwarete esa serikali ya Rweto at least twabwate chinguruo twabwate chinguru chiara gukora ibinte binge gucia taliyo ngobe kira magoso lakini oroje murabono egetigie itugia suneka egetwakurire tweresire obuya bwaye no tweresire kabisa ngechi tikorosiwa ogiatigetu kroke no chombori goro ya bintu bitenene bitagenda tiegasi lakini ebinte byeite kero byari gutenena ebiragita byaruci gwepara gete byairuase gete igorende abantu ababaito tokoroka bakongu ngairende bono konyora baringa kieyo abungo gatoro tujukwana na toro tokwandoro jem lakini ndende twanyorera bagwasiri nyagusira mwaga simino ya jae na lengo power of minister wa minister mbarengo igo ebare ko bogorengana na ibirengere byo kokora magendra susi danga gusitanga totanga egento na chege gonsinya tima etigo seno bwoba gusotolebo egekogera murigererie murabono abagera batusinyaine omogerega chire go senate delegation yagendereye go chese president igo bagoteba toy university in example nkorwa obago sabe university baewa na ende bamanya goteba university otokoyebeka ase college gete yaringi unabono masenari ate babona babona lise kwende yarenge tiga naende nere sukebe go se diploma baewa bamanya goteba nga nari ba diploma baye iraria naende banyoranga naende ka secondary yarenge se narambi mure cyari guru naende kwanyora batebira ati neri nero tiga bonde be serikali ye serikali bamanya kwanda no ni dibwa go gete naende babeka kanjira gete naende kero bago sabe para obago sabe para yiram naende bamanya goteba naende naga para kali kande karaku tobekera morom naende bamanya goteba nakali kande karaku etie kera gitagioka ga no tabeka morom abagere ngo saba bali sana abantu baito mbali ko saba tioneli omonto bweka naro liro go sabe bintu kabisa twaro liro chire pakese na ije na witness ri o chire pakasite o sabire bintu mugaso igoro gabara ya chiro kokungwai usabarengi ale go saba oteba getige itonge kwamete oteba chipara yetu nchikwamete oteba yagitali otebe bintu biri bitorengete tigantebe no bole munga nore neri ohuru achite gwako kwaeli gusia mbona nyorete kara achite gwako kwaeli to kwari state house ya kero munta kwana nongwa ebwe koteba nga nonye serikali ya kuri ebintu yatigerete njera negetikia ndege naende ekegiaete tiwe ekegia kianyamira getikia ndege kianyamira getiwe ekegia na kerakio kerorunga ya chakire bonese serikali egoche bueka nere bwatolete egento gya development abando bagete mbuya mono muna ba kolire gas na de muna ba ande banjele gotoye be bono bakakabuye kabisa bakakabuye kabwendera lakini olinero tali njetindi tali kurango mopa nditanga ngete inkakali igo ekine kene ngukwana nga nere bweka okwande to kyamagenda abantu bane kokora balebo ntuntoli okorabo enecha yaite kalebo ekero togendrete igoro ya magendra yugoro yo mugusi gotanyora magendro bya taka tukurera na maega ntwabwate handshake yarengi gati yumurayo mukoro urkinyata mo na Raila Odinga uyuru kuru Nyanza handshake yebuna intumo gusi no Raila Nyanza ari kuru nja tokonyete ko ngani birengre byao secretary litanga ni tabeti to jende ta kwamete tabeti lakini yale cover okay tima itiento yale gotokonya kero kende ngoto ayarenge constituency yemo abantu bakabwata 70 abantu bakabwata 40 tindo chibinto binge yale go
gocha gotokonya muno mogusi tatiga kero kende bari kobeka nga 1 shilling one man one shilling yari gocha kobabo ense me indo chenga gocha gokonya katwarenge egeka ento je population ito nene abo yacha gotokonya ake igo kobwa tokolengana ni nechinse buna chabo lamu nabo gocha kanyoranga gotobeka yarenge buya igo ake Unyorekero census yakoretu ase ense ya Kenya omogusina mbayitu korekana muri namba ya ketake oko kia kwe nambe jemano ni secretary unyorebuya Nyamira tukatware nambenge na Kisisto tware nambenge ande ngwa burudiri bori eri naki igogusi bantu bari koiborwa egende ngwirira kire no na magendero ntuto de nambe inenge egende kina maina kire njonkoranga census kiria siasa nereime Onyore aba Somalia balinga bakesana. Ntoko mayo soba nganya ku Somalia. Kusine sali bako nyoma bangina bane mu Islam. Lakini aba Somalia balinga aba keba liko sina namba 10. Osen 10 na ngapi. Bono manyanga omo Somalia ochire ohetiro mogusi. Neba na abantu bake lakini omo Somalia bono yali namba 6 tuachire 7. Ekero census ya koletu ya Nyamira tinkonyura figa chibono lende namanyete igo yoroge tinga bana bale ko iboru oyoroge ti abantu bale gukwa esi Nyamira lakini emyaka yonsipi chimatanditi sabana bakonyorwa abangino baikiro chisukuru ebiti abana baikiro igo bono nga kobarukodia nkoke ndeti n'abantu muna bali ebintu bire bibere siasa nereme nga bakeye yake kose abantu baito bali kogenda bakikobarwa ose bali kobarwa bon chisababu nchiro lakini siasa nere nene nga bakeye egetariki yabo gejense ina mangana siasa mangana narenga siasa arabono ntoko siasa imera kindende kubirire no ana tuachayo rende na abanda bana bakebale medeno ene asichikura ntoreika million etwarenga ngechimi kianda ego bono twaragana nambe iyo nenge asjema ni secretary grotogoska gochibosio endwara bwango ga emuraibu ensko nyatarati ani delegation ni yarwete gusi ekagenda anene barwete kisi konti no balinga bange nonye kyombekeno ngetekere gusi na Nyamira emure gusi emure gusi na Nyamira ngitare no guru no ngitare yani yono to tenda gusi kanza wenda kwa niko kere general so gusi tari Nyamira kana ya nyo so gusi bono kebeke ngo buyazi ni even international baga wa diaspora niko bala se kyombeke embuye mono asoko tobekera kabisa ntobwana ngisi hoka use Nyamira ndo arabarai korwa se county ya Kisii mbagenda bakajikwania umurai bwense bake bakagenda egende gigatwara komochio konene asorongorwa gusimba kana no muzi akamaji watanane kake akiura kwanene ngane nande kero kwanene ngane omogusi ndoteke utwara bono omonageri itu okorai gesa kurende na yaya one tukubwati une bisa kubinde bibwati jikingimbe bono li swali likuwa mbolirie bono li reiga bali muna kwa roche gabano mukuru ngwae na rolengo na bande burane tokotebo monene kabisa lengo dore no machamani to na lengo nara kamatunda ne na lengo nere bono na kirise taba mangana bagaka bono olika irire chikura burane president yo ole uchikoba lende gakidiri bakiri konya bande konya taratiani gulende konya taratiani wa bono abalende kibachire toire muna bono omwechimi ongwae bamanyire se balenge bono bachire soria goto bachete komotebinga ki ponges nore gwatubuire bono naje president na ende kole president tuense bono tokoba magiga yao igo bakande ko moro kinga ekero ogupinga omonto tali obobisa nabo mogupinga na siasa mwakorana lakini omwali omwenda nyomba moikaranza mwarageramo igo nakie kibachete kworokia oritanya gotororanga
naba bisa tole gose boro kiense ngima ngaki ekero mwakorire mwaminyokaniri chinsipoti ya siasa naende nabo mogochamo naende mwagendie nsebuya naba nabantu babwate experience bona kero bachietaria nabo yarorekanete buya abalende ronya abande bari kuboria tumasina kikyo komboria ngero nane ndakubori ishia secretary lakini na kwa kweraneri ekyo emayo kubori kona ari kweraneri ngaki omwana ore nyomba tuchende baro abanyene barenge nyomba rende barenge UDA kuru gose Kenya Kwanza kuru muchakana mbaete enkoro y'omuntu murabona abantu tole nabo umuntu akorengeri ngaki bono ngaki omwana aruko rwemechie ogenda utairwa mabere tutarachina turagira ntwe bono akamoya kunkaro wandanganire nyongo yobokeine arabije mane secretary nako bona ngerekina inwase eturete yagusi council of elders mwatete mambiaye mwatete na aya ni mwatoma omugaka chairman munyakirobo ino kwenda rorende nani mugate abune tureti imori kwegemea upande nyonzi ile mu support serikali yeri tuko na boyo lakini abaraya abande bachieto nabara muntu ranyora mondato tebingo batomete osena baguziba batomete ose barabe bachete muka ngiyarora kwane ngane amaina barabu entoko bakwane atochi bari barabu nanto basiasa na intwe na barairende be chami intwe nyekwanire ekero machama ni ale kogenda nante betinga intumune keombe intwanya kuanga serikali ende yonse igo agante binga abantu bandangire Nairobi tojikora digere nga chikure jimuna chaerete ngakimoroji chabete naende gitoranyore na basi inkinto korana no manene kama tebya inara magana maya kabisa ekara moko genda alia motuge komone no ri kabisa linda tuare mandate buya butena ba kolega cyaye buya igo inchepina busi inaitabete ngatigagende egere no maneno ri amororenga buya tole igo bono tindo chikende kebe ba korete abona rochinga kibaru kurumuina bagenda guchiaria otembuya bakora eje mano ya secretary gindigarta seringane ringori kora tore na babande aba babono batwariro moyo gete buna bamba batanganirede se serikali me na baro bakogenda ababande mbari kwenda mutayo abatanganide abana kwenda bartotebe bachikorora ndo murai bwenzi igo okubaikana ngogenderere asomo gusi gusebono ngaki uchiko ikyaro ikabagendera baro engare kero ningareka naende nabarabunda abanyore bakweunde ngenche ngao takire ndo rigere liga aya no muntu bwa kanisa no nyoro mwana ori omosiru prodigal son ekera iranete goche seise bononga amitali na chandikira mono tiangende seite ndagera nenyinge kali ngete mumuro yo mwabo renge nyomba igaigwete bobe sana ngangaki naendo ya chicha na nero konyenyeru empoli ne konyenyeru ngombe nero kole ruki igo naba paito banyumba enkole inero roronga ngaki batanga naria bachikuragira tukebeke kabiri ngano kuragira ngaki batanga na igegente kinaboke kogaba bantaro arotindu okanga nge kogaba naboge kogaba ngaki ababona abanyene bakongea gochia gakabangaki bora ochinu mwagenda gochiari kora atigara gochiga igatigandi tana inturagenda ekikera kyo ese birengeri bya bantu nkebebo lakini inchongo teba muno mugusinga nkebwene tikobabo bono tubenda kobegentekemo oburai buri bware korwanigwa naba bachoiniri bono tuwenda kobegentekemo elinde to support serikali tokolegasi lakini bono linde ka twende kwengane ne bwato borita ke secretary emugabana Simbarati na omugabana Amos Nyaribo no barabagabana boniga no eba opposition inki abaraya bana bazari ko batigera babaganye bagende delegation ya molende baje komadeina aya baje kotebi murai bwenzena ya into bagusi tuachirege oseri agu ditani kuma diswali yo mate neri kongulire ya neri kongu edita diswali ile di ororo neri kongu pono abo ba chiete
muna baroche ngati gatominoke bono onye kora kendo bano bogo kogenda celiberera rire ese chibi tugibya ukiru nabo bahare gotiga bono muna bona abande bagotebaiga naende no na igwatebire bo igo bahare koganya babe muno basegwa ogosegana ekero omonye noria agokoira bono rinde nabo yare koba lakini tebetibo naria rinde kero barenge Nairobi aria ekero bakwanete nonde nagagete simingaki aye president elect no ora wo twabwa twakire saruti ne tokopongeza kabarangereti Pori no bale kogenda. Igare ndi bwatho bore to nandi tora anye delegation ni kogenda. Of course ukugabandi bwatho. Ni bwatho kubaga. Ukugabana abantu ndiro. Lakini tebwenda etikobabo. Lakini bono rende ngakitora akoro kubaga no kwe kya gutusi kubagekana ikubona twajiri gutwara mase nonye numurayo yo choliru na bara bataturigeri egera otabuna abagusi ebagwate byombe ebingi. Njabano ukebekaiga. Usigaiga. Otobwate chigabana ibere na kire gabana nere bwenerete ko kora abantu baje bono aba bagenda kibarenga n'abantu barwete se chi county chons ba chiro kero kende abantu bande baigure bobe chigabana echi cheito esauri na chirobisi nabeta gete chibeka bantamo chibatebinga tiga ya etire abantu abonsi nabaito na endenga motogoche elinde tobege kundi akam boika chigabana cheito chiro leadership na ende wanchira rende chibwate chimba bachinga rende chirabeke bichuchu chimba baime igono tiga abantu tobe chimba tobe bichuchu toso chimba baime twensi oyorenga no yorenga ekero bono ngokora ringa ne ritora rona tosku jande omogusi na hatakere gotwara omonogeri gose kingibini gotoira no nekege dibuna keri ekero torojena Rift Valley ngotwara baro monto abo Nyanza mbabato monto abo Central mbabato monto abo lakini gusie kere goja kwanyorana ntubwati kingibini bonige kero mwakanya chae ati mugete ntotakere gotwara omonto gotora oikaboniga chema Ekaron kwera nilie genteke question yeye omonogeri nabwa to buya bwaye no bobe bwaye ekeroro monogeri bwecha mibu na bono bo monto konogera go kwandera bagusi ese kitaifa igakorolekana muno monto bwegesaku tari korolekana muno monto bono ubwatete Kenya ngima gochimotwe urachikwa no ne keruko no president bwa Kenya agambe obarabe bakunya komoronga ki uriko to monto roko yani roko chivuteni yani ine ino muraibu ye kienyeji aguno dire negative lakini ese munabono nyachai barenge bakamba bo batamurumutisia gocharbiti bari ababo yonde kaliyo kichotara mbarengo bantu bakamoto mbarenge centro abantu baliyo obuya babwate nkobeka baraba enyomba yabamo burabona bagusi nanga bono tokobege ntekamo egento monogeri oli akwanire twaba magega yaye nabeta keirebe lakini bono iga agento kerovias egabana ya Nyamira ne spokesman isi Nyamira kira kiero yero bono nege kwa nero mugambi ngene president ya Nyamira aya togo cha Kisi umugabana Arati Simba Arati automatically nere spokesman ya county ya Kisi nere president tari magusi nere his excellence toroji no paiva chunga Kisi nere nene nake na ende nore netu kota sirente noro chesere ya bagusi bonsi kera tokenga goetere se obo amate bwaye na Nyamira abagusi baito baisiko erore kanenge standard ya enere igoro of course na what standard ya national na gotebie automatically nabakobo monto ogokwandira abantu murabona ngwaye na kwandira bagusi for a long time ngwaye noyo Arati nabara kwandira bagusi naenda batoko igweru maite
tiga tukanya ntore nango kurinde politician inde kera image gweranda good natakana turenda sumutu mokoke utukwirina turarigirina chi project injiri chiacha getigune serikali ya Jubilee chitaera go kaboniga tubwate geti yasuneka tubwate bare ya Keroka Kisii ya sarigire turajirina inkita kero korwa na ogosemerwita serikali ya soire ne riye yende nyorego konye bindi kyatanga bya konye runo musi turenda sense meri studio toirane tumago kwane ibinde myemona sibarwanda tutumaje SMS yen tukura sumutu moko ko gisomande ne birengel beno igo Mosca kwena tunanda sentunende ya kabiri Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro y'ebintu ao tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byaborere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari yaito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho ao buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyuwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys ao chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisii Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyigo toka imiyumu chokisi nigikurwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito
tutoko make sure nga tuapimira umurwaire buya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition no bondo bonge so nakitokera umuntu akiro bisito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe itogo tumia amaryoga kawaida aitogo tatokorwa na conventional medicine twatumia maryogo akorwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amaryogo akorukunga herbal medicine notore enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A nandi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omuguzi. Kero manjumuri ndada gutobwati anne karto ndada kumurikira na ukwanira igoro ya magendero aliaganire okorekana gusi kero serikali ya soiro sekere serikali era obisi endeto nyato kini birengo bya uchumi kera magendera akorekanire osaljira sense nigo birengo bya uchumi bigo kine igoro karoto ndada gukwana amange karotore na Samuel Bosira Ngwenyi oyuro muriki obotambe muriki monene asikyombe kya gusikanzo wedas karoto ndada kwera na ukwanira amangana mange nindo jembara abatumire SMS cyabo narahodena we don't want cartels kisi na wants young vibrant leaders retired people batige kogenda se jinsko ahodena Simba tigakore mirimo oyine engineer Albert ahode abuna bono tiga bantu bayuri bakore mirimo mbye mono engineer Fred Onduko korwa bitale bokeire pamoja ngwaniri omobisa oyo nabwato bosemi ubuya sana Fred ahodena tokosogeri ase aliwendete kwana yakorwa kansoro mironga keva from Kegogi nyali bali masaba tigabuna abagusi totanganie abarayi bali babu babwate siruto korwa gusibu na machogu osoro minisendi egere toboli ruto atoe kende totige etabi yogo wa twara omobango kominyoka gochia aroro na sabire abantu baminto batware umubango omuya gaki era yadenena twaganya twabangwa nara kuruna yo besho beshaya adani gatubwadia se injera ere endonge enali obonyo nera teba no alime yomurobelio atobwaditi kabisa agoteba no aminto na nje no ndime yomurobelio Cynthia nyanchama nera teba no ndime mbabwaditi buya tiga buno mugusi to chamo na lituranyora magenderero ikegera ekaro to kubagana buna mase nigo nande to kubabuna masayu ntoko sukagojibosio Dolvin Prudence yade abakorwa isema jirche madunwa nonde ime bali na tatu mabatuti bawate baturigireti buya bawate na magendero na altoganeti ikegera intutwairanire magega King the boy nera ate ano alime yumurobelio ngwaneri yo mwabiso yo mote bibuna gusi tanga ya sukirobosio kolende nesali abagusi tobwate obonje time obonje okora na minute obonje obonje murafen ade aba no ndime yumurobelio nagokire nenkwana ya lero mubwate lakini omugusi asegeka ni gabwate nyanda mwamu tari gotakera oyo mwabo amaya timanyeti gose umugeni wina tutebinga yinyanda mwamwe yarwede mbona se birengereri ibintu manda tugutuma uja se studio atere ne nyanda mwamwe ne rekogera magenda tari gokoreka na gusi katugera na bono
turakwanana ingekogera chi project injire buna sunega strip chipara ebintu binde bieta kire koera bitaraera gwikaboniga nane ntosemerera mbiere usina ndito kunya kurira none miaka 5 yera serikali ya Kenya Kwanza secretary mbijamana Brighton umete nabo chi project ichirabe nchiera egekogera muna bone plan ya kore tu ya suneka nenkoro paka bono yali no chaba gusimu na baye kurera bagakura bagukura mono ebira gitabya mnyoki ubibere bitatu byasali bono obo kong tubwate project ya suneka taraera ni linga konye no ena kandege nabo gaocha kagwori moga komboiru bono muna bajete bagatagura na bakalema bagasalia asetayo ndege ekogusi tati helicopter ita indege omaite ginendo komnyoki abantu babere azegete nabeko bono embo negetia ero endege buli komuke mesigo eimokia matoke eimokia bintu gete bona asetayo gusie kobwa negetie ke kiendege nkebwate enda mwamwa segete no retinye manyeti buya dabe korore kananga omonto nari bweri bete na bara beta bombo gusi na bara bomonto gose kurwa abantu tobebekaine oroje ngakero kende getie kege koimboka igoro lirario na bara bo bara chikomisie gento gete buna bano nto kwate getio mabei chindege chinyoni chiroje chikori chinswe chipilot chikwabwanga endege enyoni ra so endege nyo korachari igosuneka kiare kobo okiare kokonya na ndege twara abantu abange na into biashara byeito bimoke abantu bareterwa mariogo bwanga ya emergency endege kominyokia ne bintu ne spare chin ne binte binge egetikerio gekokonya mangana mange chi accident no komo minyoki suneka endege ya emergency ya moira rugoro Red Cross go senereri elinde omonto chikurwali bono omonto nare somewhere nanga baraiba ito bwente komanyanga ngoyo getangete egente kinanga na bongo tanga siesi matiangi nanga na rochenga egetie kenkere kiengencho age promote nerega tenete committee ya development nanga nkero ngobo nani ngora ganya toregeka bono rende ntoko bayira kino toko sabaiga eserekali ya soire nya abantu abachore tu abayia babo soro na ababanda bachumbe bachore tu abanda bali yangi tigango barolegetikeria nkebwate ngenche nene onye mbara kebwata buya tigaba manyanga importance etikiandage neriri neroro bamanye tekegera no mugusi na bange bare jinsi Yesu kongora aja bare na baza ko wali batukwani mapema umuntu kombana nendege yaje kabise kumukya anto 14 inde batirimboka kurwa bagusundeka bairana ndege yemo kimesige yagenda abono anande kero secretary kwa ndegero yegetie kegetingere gia kwanwa nangeta kere kwa gajo kiendege ene county ya Nyamira na industrial park itakere kwa basunika amno mugusi egente kera abe kiarenge kagia siasa twetere osauro na ebinde na birabe ojese ne project jindoro jena chia kwanru kiara ebone miaka yawe arajire chi project ndere chia kwanru takinja nyago ikerana tangali chikerende tanga twakonyekere aba no kwana egetie ke kiendege na ndira basa gwakuruku kiendege no mosongo omokoroni osabeti akarange getie kinke bwenene igo bagoteba nga kero sigubuya oge kubwege Kisumu kebwege Eldoret ebitu ibere international airport bire ege itoge ko standard yeyo na ende nabakia bangetu egento gyoka kiare gokorwa tware konyoro mugucio ito omoremu na ende bwanje tabagusi igare gofufu egento keria number 1 arore ng'abantu bari amarema abaro chi settlement ne chinyinge chire amaremo na mangare abantu baraegu elinda abantu bari babe kubuya egetie kike kemanyi kyanse ko korocho egekano kire na ende getie kina bogia tigetu na abantu barona bagetigete okiara ko bakiengenjo lakini ngoyo gogesuguma bwanje tabagusi orage sugume kebe tiatoire nga serikali enya aba bachore tumbage sugume no industrial park igwateba na bintu binde mbire Brighton ntumuna mwanya bantu oranyore anegento monta kwanete geranyore chikura agende ebintu mbire ngabie birugusiga iga gego kwanuriri chikura
abantu bareta no ene biragite paragite mune yare kwanda jamira ibiragite bya chicho bya ichoro kabisa libya jakire iga jikura chiko era to gwaka bobe byagenda ororende bono ngora tubwatirie binte bagusibona gotore igo kiege twariete nande project kindi unyorete na gitara chia kwane to gitara akorana tangandi chia koriru taga mugusina ari bosi yake kimagendero abagusiti abatebye andonsi esemore esegusi chi project chi kwa mete eserikali yare gokora ne chinyinge mono egento gia chi kwa meti kera kyonde tayo manyete buya buyanga inki kiare igo torababi inki tokorete e project chi tari koba muna bono ndu example e para ya rosetiwe yare kogenda manga egaika marani okubwe gutira ukimangeta bokimuna yabangire njasuka ngakwama gekaba bano nganje bagwe tigana indera ganda nangu chinyakoe nyakoe bakarabia igakwama ibirakita byarengo bikairu na intwe intungo taratore asenare para nere na roche ebiragita kusemia mbiri bikuri mepare yeme binge mono indengerenga bidi byase ito na bigose bikari kuri masau muna bono para muna bono yekorwa pare kuru keroka ibacho kiamokama eche kogenda bakanya maji pare yo iyo kunya kubekwa moro ebwenda kubekwa ramu ekunya kubekwa moro lyoka para nere korwa ali sobosagi ni bo baracho manga alitibo egende tinga egende magombo egende sani egende paka nyansiongo epare iyo goyebire eye yaitene ne bono ekogenda ekorukisye kwenda keroke wenda sotiki kero monto etiro igere cham throughout chiturera chinyora na iberi chiramo monto tayo bateki nande bono yare mukire yare bori para muneria no abara ibaito bagweta nkige kogera monto atanya kororanga nere yengenjo ero chiguchipara ibere mune yasuneka yarose tubono epa eturanki road ondeta yogoye kwana teri gwatorwa abantu bachandegete emergency teri teyo chigari echichego cha ambulance njiri kwa minyoki bantu egeka ne cham bondi gintu munekyo abagusina kitokole boringa nturende nkibano kiabete chipara chinde nchire muna bono raneni go chimaro kyabogirango pado iye korubogira kurende bobaracho kogenda kegogia genda uchiragoge genda uchimarani epariyo yari kweramu teyo pado lakini bona garonda ko kwande bintebyo into bwada abachumbe bachore no kurwashin semeji abachumbe abarabona barabuo nabaruba ujiba mba kore mirimo yawo buya gosena barabu bakwewe bona bachumbe nabaito naindi into toko bachora egento gecha kiaba batari koreshi egente genore parliament ekibono kina into dokumenti onyorenga kianyona anyona igare koreshi chi project parliament naende chifuatiria naende every weekend anyona igare uchaka oreta paka masakara atenga ma najete ngarore kwerende engineer wechi para najete ngara PS wechi para najete ngara minister wechi para najete ngara ototebi ma andi bintu byakolegasi abanta batogochora baito tokubabekera chikurana ndi chinyinge egasi yabo no korore gento gekwamete bagende chiobisikiria barore ngachiako baebereri bakonya ko ebereri koli okoragasi kegende bunge batera magana ali bunge ilina bantu barara mabira gusigento ngekorwa siasa no monwa siasa ne liogi siasa no go demand ebintu banya gokorwa lakini isoko baria obo mo Kristo kabisa obo monto muyo ole hambo gento gekorwa sein
Mieto endelete kabisa kokwana mangana ayo. Kana niliswandi nata ukobori igoro ya usinja magana deno na sense mo yo kumnyoka mnyoki barenge ba kamnyoki no mopira. Kibinde bintu biro jiboni gano ne ministry ndo biro jiboni ga secretary. Ningi kire no na ba rayi batari ko be ko mkazo. No ne binde birane no sports no jino ne giga usi study mungera era o enda manga ngera era. Bono no ne chiko sori njiri ko korega. Umugusi ni ga rure ase erada go sa tugutire bao ne randa buya mone soko boli yani egendo kwa boli ria kenene mono intue ekaro tuli sukuru secondary aba gusina ubarenge be sport turatiga bakaleje niabo nabo barenge engo sina twange na barabu lakini aba gusina ubarenge ne chinguru na ina ubarenga abangi engakie yo besanchi arenge bare koewe bono ya ikeranire omonto mominyoki akobe billionaire naba minyoki banda abaya bagacha chisukuru chi sports academy chegwe bagacha chi project sobo egro bati bachinyinga e question ye kwaboria na nje bono nkoje boliga nkoboli bona bagusina barai inki ge kogera abarai batali korwe priority sports is developed ege kora chibesa kere county ni bwatsa cha culture culture and sports iki go secretary batali ko bekere bintebyo chi sport chikorwe ege kore income toisa konyora aba minyoki bale professional international bane igo bago change gusi esa uri income yegocho igo bara change gusi na bagusimba bwate a talent ere natural inki go se okay aya etira tota koboli rende nga simbarati no muangoli no mugusuole no le na yora sa ko sport yege ko gere ge jo mobero ole yuare go gwa to mobero mu yora ko no ene sport otare go chaka abantu banse ori experts ba train abantu elinda bagusiba ito na barabuli ge seli dia chire dia international dia chidora na baruba nyole Ekartona te kwanira abo era ni obiri nko minyokale sana oni antukana ndobwa ebijigoldi oseri gana leta apo bwa lakini tonya korano eka kwariga niwa kune bisa kubinde bi kwariga ni abantu bali ba minyokire sawa ni anchukwa minyokire tonya korano musangero ko kwariga no negatiga us study blende na omwana itongo chale na bwete no nita kendenga kera koru no ba no na abantu moyo bali bakumyo lilia chiete ko sencha pani a chiete akanyore gold intumuna ekyombe gyeto kyagusi tokora una matundura ekyo ntua mwariganeti professor kama gatobwatsi bakatwachi bus abantu bakaruchi bus tokamwarigania kuruche birate tokamoreta pake stadium tokamukwana buya tokamwachi sawadi tokakoraki ntua korete bo bono abandi ndi kuchisiko mbanya gukora bona barorenga egento keria abagusie kyombe kya bagusie bakorete na baro bakorebo na bera abe gusiki mutumba kore lakini na bagusie baito bakominyoka inki batali koiraniraka muna balia ba Eldoret na baro bachaka waranga ki mbaete sukuru geto musada imba abana mbara bataka kinta kana orphans baba kana tebisi ote na barabu omoto bwate na ngango korarebo egere tore ngubu yamboro na barumba bwata magoso na lita sibaito batwara magoso lede lakini abachire mbaje bachenji ni manyete mbemono majumurigeria karonda te gutubwati karatore na abosire angwenyi Samuel Bosire angwenyi oyore omoriki sekyombe omoriki monna sekyombe geriki agusi Council Welders karonda te gukwanda igoro yamagendero aitagusi ingeda keriko bekwa enda magendero akine osebirango be magendero bikine ase county yetu cha Kisii na Nyamira amana asumugusi amenyete bono twara tore aba minister ase si cabinet secretary ase serikali au bono serikali ya Kenya Kwanza mnyakiro nuroje na Antonio Wareri bagoro mugwasina to korro sinande na to karo opposition ni goturai mugwasi aise gotoka esa maoniane aise gotoka oturatebe otwarorerwa mabera of course na Kenya tole onde na bara bolinga ki mabera ki egeko na intuna ba Kenya lakini ye democracy na democracy igeko genda no bonge bwa abantu onye ntumuna bagusi
tuamuire ngano upinzani tokoba of course twenyorete ntwaka getende serikali tojikoba lakini ende party mbaya no upinzani bono tori bono gitoro upinzani na ende nore na baba bagwakira chisimi bagotebia abanyene bono mbaro baikara steriko ba government chinko bagoncho musori gose chigeni echiaire imbaro lakini ministry na botora ewe ebenkong nore ma Dr. Matiang'i na etwe nonye tware ngo pinsa lakini kera abe naende nganto bwate bate na bange tole abora na toka ewe ministry lakini ministry eyo e question Brighton intoye korere gasi ebe baite sabagusi okwa ewe ministry ore buya okori obokimaye bweka ore buo kwamanya goteba ngabono abagusi ndo bwate minister minister no muntu okosungunani ebintu chisagazaga uchisobo elinda abantu baragira ana sugunani magano bokurumire ndi nanu musi tedi cyo bokurumi agosungunani ebintu bya serikali ekero ore ni charge egento gete nko nayo minister of reality nayo kogaba nayo koranga chi mariogo ngaki akoenda Kenya aje gokobaga amariogo agenda machakosi agenda guchi Mombasa agenda Sande taji chabo nyangito ga kisi igora ile yonga kiore bobe David ni amagendera na rotoganetie agoteana magendera rotoganetie Jackson Mukaya nera agoteana mbuye moende gukwana akyo mugusi tware gwanja to chamo nabo amagendera gocha ase gusi ema nara nero kurukuna Sarome Mukaya agote abuna magendero ni gataraja gusi ekyagera umuntu ogochorwa ni gagochorwa ochyo kore mirimo as an individual ani okore mirimo byo komoyene na bosaro maode na onjera na magana saro meta sireti adene kra bara iba jorirwe akwenda kwe kore mirimo ono kero twende tukuri abara ya bako choro mbata kire kero ba choru baja bara sangerie birengererio byo mugusi bama kokora ndina inki mugusi atakire baba konya wabolirubuya agunto bwato bole meru Brighton ebisa kubinde ebitumanyete burana gotebinga nindo yo mobese National Council of Elders ebisa kubinde ekero mu chumba achorirwe nabe gavana nabwate efora mugete ebwata abantu kurugira siruti akogenda obulinga ngikeremereta nkimoigweta abantu bagukwana nkitura akorega igenyare kobwenera omuntu nabwate system yaye akoboria korunka omanya mauni abantu intubona nkwa igulinde iganga ngabantu nkolika bare memorandum gose chi project ebintu batagete bakoreru nkwaigwa abagusi bakorangerigwa ande nga inchumo abango jibali koira amang'ana inchumo batebie kerike bajandete geto monta gwikaransa gose nsaiga mwaye sakamenyete orike ebintu yiga akagerete lakini neta geto muntu obori abantu ondenga ki inubori uranyora kibese kinganaiga ngento kyo ratange gukora onye nagirigacha nechombe muruti tokoromia gose nechindagera chindagera ndanga itokole megamweye ichire chi megondo ngagitokora muntu tayo okobori bantu maganayo igobone kerere igo abantu baita barayi bagochoru nechikura tigaba chenchie bachicha babori abantu nga muntu tali koru Nairobi achiche gose murabono aite gusikuchiri gomalia aite guchibacho agenda guchibirongo ngatate gitugutachao ekero tokoriri semagana ya masomo secretary ji county jindo se ebisa kubinde kero bisa kubara obogesa kubara mbororo gyatari tribes neroro konyorone barabwe babwate university gosiseto osibere lakini tuma uja gusito ma uja tubate university yam university nda ko ba county Nyamira mono nango ya beta diria nange university yo ya bete lakini obwate kana planning yak muneko konga igo ya lengi rahisi sana gosabe campus korukisi agenda Nyamira campus yenya go develop university college ebe college professor kama na irete campus Nyamira ali Kerenyo kerugogieta akabeke yendo gembo akabeke campus yende Keroka Keroka nabo yabangire nga obole mumbule simba utibwale bwa balemi
nabo yare kogenda abalimo bakwaneru babe compensated university gendo lakini omaite simba utie gento gyaite kayabera pone kero chi campus chi abegetwe professor kama chibegete ngai naende ling'ana liarwete naende chikabungwa intu chikobungukisi lakini kwanyora ng'a iya Migori noere kisi campus ere Migori egenderete gosomia abana ba Migori Kisumu egenderete gosomia ba Kisumu sigisi gaiga kiriche egenderete gosomia noe Nairobi nero Eldoret mpaka bonda gegero inkintu chiare gociekerwa inumoro chabagusi onye moto tegererete moro jingo tuyangete omugusi geangete bwe komonyene imbujo mwana kale Eldoret asome oyo Kisumu asome oyo Nairobi asome oyo gusi tasoma why ineri swerdorebo ineri swari abara imororo obweneta kubori e campus e university nanga igero goetera development mugambio mukoro na tebete nga ite ko nori branch ko Eldoret ngegereche echenyamira nkyo ko rusedie campus Eldoret ogendere go develop Eldoret na kisiere igaiga egoko e campus ekinebe university college por logic yinga yibone beret aba wasiri abara vera si serikali eji iga chionsi ya Kenyatta ya Moi ya Mwai Kibaki ni ya Kenyatta ya Kenya kwanza tokanyete ose nero ntoito bwasi ba rating yabo bakorere buya ekiata none bindebi university na bayar ko banyamira matiangina ari ngororo ongeri na warenga ministry ya education nkibata ari ko rebo eba otwaro bwo njena bondoje njabondoje nga aito bwoba aba naenda kantu kali gusia bandu mali wante ko gakuana lakini ganga kuana ega seti igakwane abantu mpale kusia omwana oyo yomateba nga ngobonje yani berengereti barakupoka ngegere nga sembe ya montonde teraba batagete barabe boka ngati ngwetiere liritimo umaite kerokoreta magendera segete mbona bantu kungaini umuntu aranga bantu abakungainia ngota kongura bale kero into bwatekentekebe muntu itatali gosugume bintu bikini abantu baito akoranga nko basuguma abantu bangaini abantu balebo bakobucha ngobaje kwandusie kero umuntu atagete anye gotene na gweka mune bandere ni bandere liye karalia iko ntobwate obulembe rumuno mogusi and we must change we must change tomanya nga omugusi no monto yomo na ende twerwanerere totwaro bomo na leaders boro kinga na barbo barabamo engenjonere boro geti chusi kento kere kiaba kwa go inauguration ya nego ne asimbarati abantu bacha gusiengi mabarai bagacha gwatendie inauguration yeyo eyinere style tobweneta kogenda abantu tukorwanira abantu baite bigori bigoja ayura atigara naje bweke bandere kenyoro ekere bandere yerare era chense ngai naide yendera rwetire bona buno nade wajire nade swali na magoja iga mbachite bakarwa bagacha sumo bigori inauguration bande bakagenda ngakina barubu gorwa matuka maganto machikorana no mugabana ongwa ikara gutware meeting babunge mbagachire kama chikorona waatanige lakini inauguration ya Simbekero ya beta babunge budget inauguration ni ya mugabano Nyamira amoseribo ababunge bonsi budget bane kiare county ya Nyamira mbane bwade inga kia babunga abatakire bakore miremamo bake mieke 5 yere babwatirane usinana barubu bago chikobagana secretary esimba njatagete kuri chieri ibere chiari gutarira amo chintindi sana eya moya renge ndabu ende mwamu nyanga ujare go chiripi chiari ngi chintindi kabisa na ende chi amo lakini nyanga weye ka twara chisemi egatebia erie ndabu nga ayekarwa gwese ye mwamu esa ulio kororekana ayegenda kabisa ebise go chiari egere obere kando egatebie mwamu nga erie ndabu ngokoreterere aye tuigororekana erie ndabu ekobesore yekolengo omukano yo korokiga
ekero omonto atagete abaruchanie monyora kende igakubatanana abantu beerie ndabu obagotebi gumogende serie mwambu abachumbe gete batebi gusino murengo gete bali batebi guno takwendese bali na bali batebi takwenda omonto naroyo omugubatanana intugusi otugwatananwa naende gotugwatananwa naende ntokorora igo ntubwata magoso intuntu gutumia bongo bwaitu ngaki oyo gototebi nganto gende ese balia bono for example omonto seno yo chubiri atebi oyo atebe nga mukwana no yo diem no yo diem bate nga mukwana abantu bali bachubiri naenda bagusitore naende tokore batuba igwere toetane toba babisa igomboronge tori igana ke kwerera bintu bya turban ebina aguno tokoure rwe bintu ekera bono ngakirende mura abanda abaraya bara advice rose batebure na tunguseramo anenekero batige mbabwati ebyama secretary nechetegemea sana chigabana cheitu bono chigabana cheitu na chichingamana na baibori chioka chigabana ibere chichambo chikwane rugeyemo chimaye gotebia baibori abakwerenda abachumbe bono nabu kengamuna bono abana bomochie inchua matokorere bintabo tokonya magane chisboti tokonya magane kwende TV ndege chipara na nchua mutubeke birenga tolenga nkiri kitokora rwanira mune team ebinto bimanya kogenda ngakianya chae team wakinja lengo na kibinto gete byakoleka ya 40 people yes team wakinja lengo ebinto biri byakoleka ntebinga no boparo botokora ngakinere ibwa bangetu igo goikachiga bana cheito chibange chibeka bantamo chabaikaransia naende chabaikaransa gusia tiganga ngabu Kisumu ngabaje bakole meeting et abo Mombasa meeting et ngimo yokora Mombasa mujikorage hotel yo mwarabu yombe yatokora na ngisiga mokora buchiga ngamito chinyomba chiri gusia chingia oikaransa mokole mipango yini amagutana menta abo tukubugo kira lero anene kramenta jishiringe meronge bere secretary kramenta na rarega sedia nation yari kirena bono ya bere muraibwense oetire meyo morero motindi ne ntomo majibuna maguta amenta na serikali ya Kenya Kwanza na bono gochire ko pe bada ni ase abakenya ntoko momachi no rengaki sababu tuta momachi neye no re na serikali ya tara yeunda tabu ati na twale minister ya energy minister ya petroleum minister ya energy minister nchiyo chimisa chiroro chitaranda oba niche serikali ya yoguru igo ne binde moro cho bya bangetu abono bya soka ne rogosoa onyori nga bya soire igo na gwaro ntumbo bekera igo sopi engenjo kya bete time dikia monyorire bono rende minister ne roro cho ra boli kunga minister ya president Ruto nero ya begete binte nero ya begete sei na konyo osoire Ruto tabwa de magos no anyana mbake ate tukanye bontoro nere gujya samatukaro businga kya buchi ko usin koto konyare guse to chikumia mano nari ete chira kitenda to kwande dake yamo arafu ke to kerigir kwande etina noro mwanafunzi ngochiko graduate ekina kero ngochiko kwanda ekyara bo monto moyo nero tede na usigira masombra kini ndedena chira njira rwete igoro yo buoyo namboke oroje binde bisiko ke asorongo rwagusi ke argusi umugusi na manyire buna no gatinje ngaini na diwa ke nyale gogore male oboyo bisiko ke secretary ngochiko konyo mugusi ai mukibirengo byaye bibone na maene oboyo boke yani ntonyare kogora abagusi ntore mere binte binge rero mai tuse korigereria buri mbwe itumbo iyo enyanye korugosera ikipia engoke koru Nakuru magena Nakuru chinjugo koru Tanzania chingendo koru Buganda machere Tanzania ntobwati kende muno mugusi na ngombe ntobwati bono boyo boke mbokonye lakini egento nkoteba ngokurira bagusi nekamo obwoyo bobwachirense igoto simegete emegamu etana ine ebigondo birito kwate bisinini emegamu etana ine no beko bwoyo bwo ndono mogamu ora bekero bwoyo totali geti eli yogo yemegamu
to change emeteme yao sinime kabiri boremi enjara irabe gotoita twatonda ndere bando tokolia siko kirege nto tokoli gusiga isiko nane biasi bya kambira kuna one jinge amande gera kambira moba kambira kuna jingenda kuna ibono toiranire siro tole bobe tiga bagusia barai baikaranse barari gotisapeni baru Nairobi iyo sana secretary ngwate abuna no mwanafunzi uri kwa ngokorogoji ndio graduate chitariki 14 December mwaka uyu ngeke wasomera ritanga ni tigiri ntanga ni ona somerete ukugayana na kumanyanga ngento gigekorete kisegi ngento gigekorete guitana binte bina twasomete ndenge kyokorete murembe ina tusomerte lakini bono ona somete geography lakini ekogenda na mangana mwanya bantu muna bono population ekara abantu murasigete ngento kieke kogera mo menya buya ngiye ko rantu bare kunganya kurwa asigete banganya gukia sigete igo marwa ire kya gutoka asigete jo enjoro yuma marwa ira gutoka asigete na ndinga kyaga akorwariwo igo ebinte beto gasome na regional planning na kyogo planning binto gete bibeiga binto gete biba egere bikonya bantu bonsi ine retire na korete ya masters na korire nojo ndo itokore nayo mugano onteire nengigire to gande skuru kini kora ase secondary mongi ya kwire to gande skuru ekiaro mondana wadana ki bono ngaki osira gande skuru litanga ni obora yo bweto bwa babagusi kyombe kya bagusi obo to kwangwa suna matundura njanya alekanete nga matundura na bwa tusiano engia na professor Kama na ende mbato tebetinga ebisa kubinde Kenya mbabwate mature entry university education into twarairo ondeta yore goto tebi taka professor Kama ne ojeto goto tebi nga mature entry nero abantu bakosoma banya ikagera mugaso iwa ndiro digera we kyara no chonte bio ye kero to kori program toje kobanga nae lakini umetengwa kabiru mwalimu yes mora ibwense na tebete ni task force yero siku ya mangana CBC oroje kerengeri igene kiyale tete anekra bible konyabe murunga nirigoro yo muruberi yo CBC ditanga nitima itige nto bari kwe murunga niri mona bible lakini onkagerete ngane egarama nkore ngine garama lakini esenche mutemuro mwalimu nabeire otu agakorire education yetaringi ya erororongo ochigo korobisi ora under somebody CPC yego somio mwana ache gwetenenera arosi weliti nere alika bantu bandi igo ngo focus yero mwana gete talent yaye una bantu akwa na sports umwana akomanyu mapema osomerera ine iyo bintu binde bya maboko ubutaramu muno bwagachi bw'ikinyomba umwana umanyugo yo nesabu naende na physics na manyete ujo tigagende nsemo yekwerende ikisembe bono kisembe cyabono umuntu leko bwenete koba ugo plan ikinyomba yokonyora nga oirirwe ukiri kwa kino munyagitari umuntu bwenete ukikoba kino muzigari oirirwe nganere bono karuwo enasi wenda guita abantu miono secretary engane tibono chisa chido jere dore tidai tutagarte chidai kaibere tokore na takoro basemi wabo mweri go chaso mwanju muriri go sekende keli oragani kwa umwanju muriri tokorere ekera ibiro bito byarire secretary buyamano sana ndi buyamano twategereirwe binte binabo tokonya ko bitabate baiga gende ngo soimani tole ndi buyamano ese TV ye ya this TV esoko toina bati muneye dingana liane lyo moelio na ndi lyanchandire birangera lyo senga kientambe na marwa atokire gusi agusalia abana bali basomire mwana osomire mungaini olebu ya kapisa osonde ne university alenge taratabokia amarwa akire akwengwa abekwe bintu getaka bikari ko begun to koimanya bona gekara ne chemistry into yemanyeti omonto saleka otige university omonto likire otigo egachi yalikire wanza gwekurura nka
konywa marua amusario bugima bwaye amoita serikali yaitire tenyareti naenda marua yigabucha mono tiga bono mburie serikali iyi ya Dr. William Ruto new president naende gukaro mo Kristo rendo utari kunyumarwa atokonye gucenjera nerigigwe amaruaya amabe asire egera abantu bakonywa onye bakonywa banywa marwa pimbire rende yo konyumake amaru na amabe koyo oringa rasi manyu anywa marwa maya numero mena rojewe na karo lakini ayoru choko okonywa watige gasi kware gokora abantu bali bakonywa marwa na bakore biashara byao buya na bali gasi ya serikali buya bakonywa keyo apimire ngobo semi bwa mboni na diga abantu batiga ngubo kine serikali chirone litangani batiga marwa konyerenga marwa yinara manyingaye ndiaria anyora marwa ari ngenjogete apimira rochiri lakini tata ndona abana baitu bagukwera baturigere mirimo yaye tigange gentekyo president yenya Dr. William Samuel Ruto atosirerie amarwa abagusi bakure ndobu ati generation egoje mbimo no majumuri kero igwete general secretary wa bugusi kanzo wede sia rura basembo mwerina onguboki ngokori kare abante kenyoro igobuna gesa kungikayo kana tebire serikali usabure serikali na ka kidal kolgeli onguboki iyo ekorwe ikiagera ngokori karaba mura gosengo korera abantu amnene asensi itu ya Kenya gone serikali nenda chikuri libe kemiroberi yaye yabena ngubakera mbemene kero kwera libagali yabene otobwati gesatoka jage tumuroberi twakwana ira mange igoro ya siasa na magendero anne twamurikira magendero atakero korekana sorongo rwagusi mbiyemano asinga njokwera libagali yago gotobwati genda kubwati miroberi yetu ya Stephen Rwansuma gusi barabudami go tebne gente kiane gyansune gyansura ni gotoka imeyandi Stephen Rwansuma gusi ni gotwara ngena sara jala ngyontita no yone ki chibi chana malige go jira senjera ya bene John Kebati Nigeria ne Brighton Makoli